number 72 Joel Tamm. Just. Aga antakse luba minna auto 73 Uku Kelder läheb peale. A-klassi võistleja. Ja peaks olema võimas pill. Peaks olema võimas pill ja kuna tegemist on 1,6 liitrise mootoriga. Ei ole. On 1,6. 240 sõitis välja eelmisel aastal. Poole maa peal 231, täna poole maa peal 220. Kas kerib sealt üles veel? Võiks. Ja 265, just. Siit tuleb selle mehe elu parim sõit, elu kiirem sõit. A-klassi kohta pole üldse paha. Ei ole, kindlasti mitte ja sellega on ta küsi ja kahtlemata.